¿Ya te has puesto a pensar a dónde van los trenes de Subway Surfers? Pasan todo el tiempo pero nunca muestran la estación final y el destino puede ser más aterrador de lo que imaginas. Te lo voy a contar, pero antes dudo que puedas dejar un like y suscribirte usando solo el dedo meñique. Existe una teoría de que los trenes llevan a los corredores que fueron atrapados por el guardia. Cuando alguien es capturado, lo llevan a una ciudad oculta llamada Ciudad Final, un lugar oscuro, lleno de vías infinitas, donde los jugadores quedan atrapados corriendo para siempre. Por eso, los trenes nunca regresan, van hacia esa ciudad.